Kita kali ini mau mengganti hard disk Aspir One ya, Aspir One 756. Ini dia masih HDD, kita mau mengganti dengan SSD ini ya, Kingston 120GB ini. SSD sejuta umat karena ini murah juga, terus kualitasnya agak murahan. Pertama temen nih buka baut ini dulu, terus dorong ke sini. Buka ini, terus setelah itu teman-teman buka fleksi di harddisknya yang ini nih ya, fleksinya. Terus teman-teman langsung angkat nih, tutup pantoli. Terus ini bracketnya teman-teman buka ya aja ya, ini bracketnya buka, nih baunya. Buka aja bracketnya nih, terus tarik sini ya. Nah, ini lepaskan sininya nih biar bisa kepake. Ini lepas nih kalau bisa. Nih ya perkatnya ya. Makan? Tolak. Oh, Kita mau makan. Dulu ngajak makan kaget. Enggak, kita ngopi. Lagi beli makan. Nah ini tempel lagi plastiknya. Kemana hit? Mau di sini apa ke sana? Ya, dari bekas sebelumnya. Sana ke depan. Terus jangan lupa bracketnya nih pasang. Ini buat si SATA-nya. Kita pasang lagi. Terus fleksinya kita colokin lagi ya. Kan udah benar-benar pas ya, sampai ngecukul kalau bahasa Sundanya mah. SDM lah kalau batin laptop ya, amun misalkan orang tenanya ya SDM terusaknya biar orang tanya ya. Rusak itu kumaha? Jatuhna. Iya kan meuli si Andi. Dipijeun teh. Itu. Apakah bisa digulung? Iya rusak etana, harddisknya doang. Paling udah setengah lah. Keribit ya. Berapa coba 50.000 anjir. Iya. 50.000. Edun. Nah teman-teman, pas pasang baut ini pastikan cek ya touchpadnya, takutnya banyak kejadian jadi si bautnya Jadi, tuh Amunitiup bisa panjangan, memecahkan jadi kena benang telinga. touchpad ya. Oke, karena Memecahkan benang Ya. telinga. Gendang telinga. pastikan Jadi pas kamu pertama misalkan protes kali dia aja. bautnya harus Stadionnya. benar-benar ingat intinya Mas. Stadionnya sekarang ini di Tribun. Segitunya keribitnya. Teknologi itu guys. Iya. Cik nama? Iya. Untuk kita ke poli nang basket. Nang mikir. Soalnya jadi mah cuma gitu doang. Oke, kita udah selesai ya pasang SSD-nya, tinggal diinstal ulang dan
di tes. Oke, terima kasih telah Enggak. menonton Teknopora, channelnya orang teknologi. Oke, bye bye, jangan lupa comment and subscribe.